Bugün ziyaret etecek qoranta beraberlikte olıp aqiqiy vatanperver evlâtlarnı östüreler. Dilâver Zinedinov ve onıñ qorantası bugün saba biznen beraberlikte. Biz, elbet, yaşlıqtan qoranta qurdıq. Men 20 yaşımda edim. Aha, ya, Ve, siz de. ve er kesge, oña baqmadan men tevsiye etem, qısmet, qısmetinizni körseñiz, onı qaçırmañız. Bizim vazifemiz ve eñ müim esas işimiz mında tamır atmaq. Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Bütün millet qorantadan başlana. Ana tili qorantadan başlana. Saba erte ketkende, bağçağa men yetkende, Apansızdan süründim, ufaq böcek köründim. Nasıl eken bu böcek, bunı da bilmek kerek. Til ögrenmesi, bu, bu sualde eñ esası bu istek. Mında men çoq kitaplarnı oqa bilem, aqlını cıyam. Bu tamğağa baqıp, özümni işaret berem. Kerçekten de menim içün bu aile nümüneviy bir ailedir. Mına bu yaşlar mağa azçıq gönlüm aça, körem oların, olar da bizim milliy areketni ögge albaracaqlar. İnşallah. Bahtlı olmaq içün ne kerek? Menimce, bu ailede bahtlı olmaq içün er şey bar.